Henn Põlluaas, te käisite Riigikogu väliskomisjoni koosseisus nüüd Ukrainasest eelmisel nädalal. Millised need muljed seal olid ja kus te täpsemalt ja kellega kohtusite? Kõigepealt kohtusime läbi Poola sõites, siis oli meiega ka Riigikogu spiiker Poola Seimi, siis mõlema koja spiikritega kohtusime. Kiievis kohtusime president Zelenskiga, peaministriga, parlamendi esimehega ja peale seda läksid meil siis need delegatsioonid lahku ja väliskomissionil olid veel mõned kohtumised Kiievis ja siis me siirdusime Lääne-Ukrainasse sinna, kus sõda käib. Milline pilt seal pealinnas Kiievis valitses? Kas oli seda sõjaõngu seal näha ja tunda või oli seal tavaline elu käis parasjagu? No, sõda oli tunda ainult selle järgi, et sõdureid oli palju näha ja relvastatud postid olid tähtsamates kohtades ja teetõkked. Aga muidu elu Kiievis oli täiesti rahulik ja sellekene, ei saaks muidu arugi, et sõda käib. Aga Kiievil on ka väga hea õhukaitse, ta on turvatud, aga samal ajal ikkagi õhuhäire käis kogu aeg, nii et pidime isegi ühe ametliku õhtusöögi pooleli jätma, neid pandi autodesse ja viidi ära varjendisse ja need õhuhäired üle terve Ukraina territooriumi käisid pidevalt mitmeid kordi päeva jooksul ja öö jooksul ja venelaste pommitamine ja rakettide ja droonide saatmine Ukrainasse on noh, see toimub vahet pidamata. Ja enne meie saabumist pommitati just ka Kiievit ka nende uute tsirkoon rakettidega kaks tükki, mis on 9-kordse üleheli kiirusega, aga need võeti mõlemad siiski õhutõrje poolt alla, aga nende kineetiline jõud ja kiirus oli nii suur, et näiteks ühe raketi rusud kukkusid ühe spordistaadioni kõrval oleva majapihta ja see täielikult sai purustatud. Edasi läksite siis päris sinna rinde lähedale ka, et milline vaatepilt siis seal avanes ja millised kogemused seal saite? Meil avanes võimalus jah, ühe eestlase juhitud, Harri Eesti juhitud abiorganisatsiooniga kaasa minna, kui nad läksid just erinevaid asju viima rindeüksustele. Selle organisatsiooni nimi on One Team, One Fight ja meil oli siis üks mikrobuss, kaubabussi täis erinevaid vahendeid ja kaks jeepi, mille tagaosa oli ka täis ja seal oli siis gaasimaskid, sest venelased pommitavad ka gaasiga. Siis olid seal kuivtoidupakid, kiivrid, killuvestid ja mis väga oluline, droonivastased elektroonilised seadmed, sellepärast, et tegelikult täna toimubki väga suuresti droonisõda, Ja muidu ei ole üldse võimalik mitte midagi teha, kui sul puuduvad droonide tõrjumiseks vahendid. Teil oli endal ka kaasas droon, kas sa olete juba saanud ka vastuga ja on kasutusele võetud, et kinkisite selle? Jaa, parlamendi liikmete poolt me hankisime ühe drooni ja kinkisime selle siis diviisile, mida juhtis või Nahasovi diviisile, mida juhtis selle brigaadile brigaadi ülem, kes ka võitles Mariupolis Asovi tehases juhtis seda vastupanu ja me saime juba tagasi seda, et jah, et see droon on juba kasutusel ja sellest on suur abi olnud, aga kogu see rinde piirkond me loomulikult sinna kaitsekraavidesse meid ei lastud, me olime kuskil umbes 10-15 kilometri kaugusel kõige lähem koht, aga ikkagi kui sinna rindealadesle läheneda, kus see sõda on üle käinud, kus venelased on tagasi tõrjutud, siis vaatepilt on
kohutama, ütleks on otseses mõttes, et kui me vaatame siin kodus neid videoid lahingutest ja siis noh, need on nagu seiklusfilm, aga see, mida koha peal näed, see on ikkagi noh, see on niivõrd karm reaalsus, külad, linnad purustatud, täiesti maatasa tehtud, täiesti valimatult, kas need on lihtsalt elumajad või koolid või lasteaiad või haiglad, tundub, et venelased püüavadki just nimelt siviilelanikonna seas teha võimalikult palju kahju, et seda vastupanu tahet murda, aga tegelikult tulemus on hoopis risti vastupidine, sest kõik võitlejad, kellega me seal kohtusime, noh, nad olid valmis surmani kodumaa eest võitlema. Ja et see on noh, tõesti väga karm. Ja arvestades seda, et neil on tohutu puudus moonast, eeskätt just suurtükki moonast, õhutõrje vahenditest, rakettidest. Noh, ma võin tuba sellise näite. Küsisime 23. brigaadi juhilt, et milline on see vahekord, mõskude vahekord. Ja tuli välja, et 1/300 umbes. Minipilduja näiteks ukrainlastel on limiteeritud, et ainult 10 lasku päevas võib teha või kuskil selle ringis ja kujutate ette, milline olukord on, kui iga sinu suurtükki mürsule tuleb venelaste poolt 300 vastu. Nii et see oli kõikidel tasanditel, nii presidendi ja valitsuse tasanditel, kui ka seal koha peal kõik ütlesid, antke meile Jumala eest, antke meile abi, antke mürske, sest venelased ründavad, pressivad kogu aeg peale ja hetkel on tõesti ainult droonid need, millega siis suudetakse vastu panna, aga noh, nagu me näeme, siis lääne poolt tuleb ainult ju siukene ilus jutt ja Ameerika, kes võiks ju noh, kõige suuremat abi anda, ei ole seda siiamaani teinud, nii et kui see olukord jätkub, kui nad kiiresti abi ei saa, siis see lõpeb väga halvasti. Milline see meeleolude inimesi nägite, olid nad siis küll võitlus valmis, aga see kui pessimism oli juba ka võetud maad või kuidas need võitlejad seal olid, millises psühholoogilises olekus? Nemad olid valmis surema kodumaa eest, et kõikide nende, kus me käisime juhtimispunktides ja ka mitmel pool mujal, ka ütleme, noh, lihtsalt kuskil kohtusime mingite üksuste võitlejatega, kellele me siis andsime seda varustust üle, siis ei olnud mitte mingisugust allaandmis meeleolu vastupidi. Nemad olid valmis minema lõpuni. Aga üks suur probleem on ka näiteks see, et see ida osa Ukrainast seal ju suur osa elanikonnast on välja vahetud nõukogude ajal, et seal on palju vene rahvusest inimesi ja seal on palju neid, kes siis annavad venelastele informatsiooni. Kollaboraatorid, reeturid helistavad, kui midagi näevad, kui teavad, kus on mingisugune kogunemiskoht, mingi sõjaväeüksus ja nii edasi. Nii et see on väga suur probleem. Ja mis on hetkel rindeüksustele kõige suuremaks probleemiks on need liuglevad pommid, mida nemad kutsuvad kavvideks, mis siis on mingisugust 200 kilost kuni 3 tonnini ja mille vastu ei ole absoluutselt mitte mingisugust vahendit, kuidas neid tõrjuda. Need lastakse kuskil Venemaa territooriumilt 70 kilometri kauguselt, 12 kilometri kõrguselt ja siis nad liuglevad sinna positsioonile või noh, mida sihitakse paras jagu ja selle jälg on kohutav, et seal ei aita mitte mingisugused blindaasid, punkrid, kaitserajatised, need lihtsalt aurustuvad, et sisuliselt nende jõud on nagu ühel sellisel väiksemal taktikalisel tuumapommil, et nad ei ole täpsed, küll nii täpsed kui mingisugused raketid, aga see ei ole üldse oluline, sest see purustusjõud on niivõrd kohutav ja noh, need, kes siis sinna
vahetult alla jäävad, muidugi nendest ei jää midagi alles, aga kõik, kes on siis ümberringi kaugemal, need saavad sõna otseses mõttes just kui puuga pähe, sest see löök ja raputus on sedavõrd suur, et noh, nad ei ole enam võitlemisvõimelised või noh, vähemalt tükk aega. Kas oli seal ka juttu selles kohtumistel, et meil on hästi palju poleemikat tekitanud see, et Ukraina oma need mehed, võitlusvõimelised mehed tagasi või kodumaale kutsuda, et võitlema või ka on palju nüüd juttu olnud, et kas siis hakkab NATO riikide elavjõud hakkavad, riigid hakkavad andma oma mehi sinna, kas sellest teemadel ka oli juttu? Jaa, sellest oli juttu. NATO mehi nad nagu nii väga ei igatsegi sellepärast, et noh, nad tõid välja näiteks selle, et NATO riikide instruktorid, noh, riikide instruktorid ju teevad neile väljaõpet. Aga tegelikult võiks olla olukord risti vastupidine, et need lääne instruktorid ei ole ju ise sõjaga absoluutselt kokku puutunud, et see on niivõrd algelisel tasemel nende silmis ja mitte vajalikud asjad, mida neile õpetatakse, et tegelikult nemad hea meelega õpetaksid hoopis tükkis ise neid lääne riikide instruktoreid ja miks mitte ka sõdureid, sest noh, tänases olukorras, kus kogu aeg see situatsioon muutub, on vaieldamatult nemad kõige suuremad eksperdid. Ja mis puutub siis nendesse desertööridesse, ja ma küsisin seda ja spiikrilt vist, kui ma jäksin. Siis vastus oli, et see on tõesti väga keeruline situatsioon, et loomulikult nemad tahaksid, et mitte keegi ei lahkuks ja need, kes on lahkunud siit või noh, Ukrainast, et need tuleks tagasi, aga jõuga ei ole mingisugust võimalust neid tuua, et siis nad kaovad Ukraina jaoks lõplikult võib-olla ära, et need peab kuidagi teistmoodi tagasi tooma, aga kindlasti see tuli ka järgmistel kohtumistel välja, siis see, et Eesti on nüüd üks ainukesi riike peaaegu või üks vähesteist, kes laseb nad ilma kontrollimata sisse, et see on küll üks asi, mida me saame teha, nagu näiteks Läti, kes ei lase selliseid inimesi lihtsalt riiki sisse. Ise seal rinde lõikude lähedal ööbisite ka lausa seal punkrites ja milline pild seal nagu oli sellist sõja hirmu või vilkusid ja elkisid seal need raketid ja kuidas kirjeldage seda olukorda ka seal? Jah, see punker oli umbes ka 10-15 kilometrit Bahmuti rindejoonest lahingute paigast. Ja kui sinna toodi sõdureid otse rindelt, siis vahepeal natukene hinge tõmbama ja puhkama ja kosuma. Ja sealt oli tõesti näha öösel pimedas, kui sealt välja tulid, seal oli voondamisvõrk peal, et droonid ei näeks, kui keegi seal väljas on. Siis pimedas oli näha, jah, kuidas siis silmad piiril kõik välkusid, plahvatused ja nagu noh, mürinadki nagu äiki oli kosta ja mina küll ei tunnud hetkel, aga ilmselt siis see hetk nende kaapidega ei pommitatud, aga seal pidi ka maa värisema, kui ikkagi need tohutu suured liugpommid tabavad seal. Nii et selles suhtes väga ohtlik. Telefonid pidid olema kõik loomulikult seal rinde piirkonnas välja lülitatud, sest nad signaalluure positsioneerib ju ära, kus sa asud, et nad võivad jälle raketi või suurtüki tule peale panna. Pilt ei tohtinud kuskile ülesse panna, mis sa pildistasid, et nad suudavad selle foto järgi ka asukoha määrata kindlaks isegi looduses, ammugi veel mingites majades või asulates ja kõikide nende võitlejatega, mis me koos fotosi tegime, eriti juhtkonnaga
diviisi ülematega ja nendel siis nad ise töötlesid need fotod üle, et nende näod olid hägused, see on täiesti selgelt turvanõuded selline. Ja kui me olime ühes üksuses, mis tegeles just drooni võitlusega, siis kui me sealt lahkusime, siis mõne aja pärast tabas, mitte küll otse, aga üsna lähedale üks rakett neid. Ja praegu ongi see droonide areng olnud niivõrd kiire, et see kogu aeg muutub. Viimase poole või aasta või mõne kuuga, et kogu aeg leitakse igale vahendile vastulahend ja niimoodi pingpongitamine käib, et ma just lugesin iljuti, kuidas väga tervitatav algatus, kuidas meie Kaitseliit on ka droonidega hakanud tegelema ja nüüd soovitakse välja töötada standardit droonide jaoks. Mingid standardeid ei ole, sest see on niivõrd kiiresti arenev, niivõrd muutuv asi, mida varem ei ole ju kunagi olnud, nii et me peaksime tõepoolest kõikide need arengutega kaasa minema ja ise endale kõik vajalikud asjad hankima, et me ise suudaksime vastu pidada. Ja seal olid, vähemalt rindel, olid kõik üksuste juhid, brigaadi ülemateni välja olid kindlad, et ega see ei piirdu sõda ei piirdu Ukrainaga. Et nemad seisavad täna ka meie eest täpselt samamoodi, et see on ainult aja küsimus, leidsid nemad, millal venelane ründab Eestit ja siin me peamegi just nimelt aitama Ukrainat, et nad suudaksid venelastele vastu panna ja tegema kõik, et me ka ise suudaksime. Парламенту Естонії за допомогу будемо і надалі знищувати нашого ворога.